Moi, and welcome to my Finnish lesson. Today we are learning how to say nationalities in Finnish. Let's get started. First, the basic rule. We usually form nationalities by adding lainen or läinen to the country name, depending on vowel harmony. For Suomi, the stem changes to Suoma before we add läinen. So Finnish is suomalainen and I am Finnish is minä olen suomalainen or simply olen suomalainen. Now let's practice by regions. Repeat after me. The Nordics. Suomalainen. Finnish. Ruotsalainen. Swedish. Norjalainen. Norwegian. Tanskalainen. Danish. Islantilainen. Icelandic. Other European nationalities. Virolainen. Estonian. Saksalainen. German. Ranskalainen. French. Iso-britannialainen. British. In everyday speech, people also say britti. Espanjalainen. Spanish. Asian and African nationalities. Japanilainen. Japanese. Kiinalainen. Chinese. Filipinilainen. Filipino. The country is Philippinit, so we drop the final T first. Vietnamilainen. Vietnamese. Intialainen. Indian. Thaimaalainen. Thai. Egyptiläinen. Egyptian. Etelä-afrikkalainen. South African. Kenialainen. Kenyan. American countries. Amerikkalainen. American. Kanadalainen. Canadian. Mekiskolainen. Mexican. Brasilialainen. Brazilian. In Finnish, these lainen words work both as a noun and as an adjective. For example, amerikkalainen yhtiö means an American company. Italialainen ruoka means Italian food. As a noun, minä olen iso-britannialainen. I'm British. Also in Finnish, nationalities are written in lowercase unless the word starts a sentence. Hyvä! Next time we will learn how to talk about languages in Finnish. Nähdään!